Сарсыарда уһуктар кэрэтин, ууну ханы утуйар минньигэһин, олох хас биирдии түгэнэ кэрэтин билиэҕин. Үтүө сарсыарданан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо эһиги саҥа күн биэриигэ холбоннугут. Бүгүн от ыйын 24 күнэ, нэдиэлэбит күнэ сэргэх сэрэдэ буоларынан бу күнү сэргэхтик үөрэ-көтө саҕалыаҕын. Биһиги билэрин курдук аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp-пыт нүөмэрэ уларыйбат 894 219 22 63. Бу нүөмэрбитигэр эһиги сарсыардааҥҥы сонуннаргытын, истиҥ эҕэрдэлэргитин ыытаҥҥыт биһигинниин бу сарсыарданы саҕалаан диэн ыҥырабын. Онтон бүгүн Арассыыйаҕа кадастровай инженер итиэннэ флорист күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу идэни баһылаабыт көрөөччүлэрбитигэр итии-истиҥ идэлээх күҥҥүтүнэн эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Уонна биэрэбит тиһигиттэн кылгастык билиһиннэрэр буоллахха, онон бу кадастровай инженер идэтин баһылаабыт идэни бу идэ туһунан билиһиннэриэхпит итиэннэ интэриэһинэй ыалдьыттар туһалаах кэпсэтиилэр эмиэ баар буолуохтара. Уонна то билигин тыа сиригэр отчуттарбыт саамай дьэ билигин окко түһүнэр, түмүктүүр түһүмэхтэригэр араата сылдьар буолуохтаахтар. Онон хотуургут сыппаабатын, кыраабылгыт тииһэ алдьамматын, барыта эри-дэхси буолуохтун, оттон кытаатын бу сайыҥҥа туруоруммут былааҥҥытын хайаан даҕаны ситиһиҥ диэн бэйэм баҕа санаабын тиэрдэбин. Онон этэргэ диэри бары күүһү окко диибит. Оннуттан билигин ойуур уота эмиэ турара кистэл буолбатах. Онон ойуурбут уота умуллан, бу аар айылҕабыт оннуттан дьон сэргэ бары даҕаны олохпут эридэхси буоларыгар эмиэ баҕа санаабытын ыытыах. Сөп, инньэ диэн тураммын үүммүт күҥҥэ күммүт-дьылбыт туруга хайдаҕын салгыы эһиэхэ билиһиннэрэбин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн күнүс киин улуустарга 25-тэн 30 градуска диэри тиийэ сылыйыаҕа. Илин эҥээргэ 25-29 градус сылаас, соҕуруу улуустарга күнүһүн 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 22-25 градус сылаас буолара күүтүллэр. Өлүөнэ алын тардыытынан күнүс 17-22 градус сылаас буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 23 29 градуска диэри тиийэ сылыйыаҕа. Халыма Индигир улуустарыгар 23 градуска диэри сылыйара күүтүллэр. Дьааҥыга 17 градус сылаас буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга 13-15 градуска диэри сылыйыаҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 15 градус сылаас, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар тыала суох. Күнүһүн 29-31 градуска тиийэ сылаас буолара күүтүллэр. Истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин сүрэх этэрин олохпор истэбин Урум ювелирная компания. Күндү көрөөччүлэрбит үүммүт күн үтүө эрэ сонуну иһитиннэриэхтин диэн тураммыт салгыы өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуоҕуҥ. Үтүө сарсыарданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Бүлүүгэ балыыһа комплексын иккис түһүмэҕин тутуу бара турар. Үлэ доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак бастакы звеноларын саҥардыы программатынан барар. Бүлүүтээҕи балыыһа атыттартан уратылаах буолуоҕа, онно медицинскэй реабилитационнай киин аһыллыаҕа. Маны тэҥэ балыыһаҕа ураты магнитнай резонанснай томограф туруоруохтара. Комплекс иккис уочаратын иитинэн терапия, МРТ, гастропия, оҕо салааларын итиэннэ инсульт уонна инфаркт кэнниттэн чөлүгэр түһэрэр отделениелары тутуохтара. Балыыһа комплексын үһүс этээһигэр турабыт. Үһүс этээспитин уже үөһэ өттүн түһэрэн сабан билигин уже технический этажтар хаалан тураллар. Бу больничный комплекс тутуллаҕына туохпут бириэмэтигэр хөпкө баран түргэнник баран иһэр диэн тиэхэ наада. Амасону туохпут бириэмэ бу үһүс этээстэкэ турарааһын уонна быйыл контур хабааһын диэҥҥэ күүскэ үлэлии сылдьаллар. Оттон бу бу таһынан дополнительное оборудованиелары кытта полностью үлэлэһэн, онтон Минздравы кытта үлэлэһэн уже практически бүттүбүт диэн тиэххэ наада. Хаама основной тохпут билигин быйылгы сылга бу зданиебыт тас өттүн сабааһына диэн. Сахам сирэ 21 үйэҕэ бүтүн республикатааҕы үтүө дьыала хамсааһына 2024 сылга сэлиэнньэлэри тупсарыыга биэс бырайыагы олоххо киллэриэҕэ. Ол курдук Амма, Дьааҥы, Горнай, Нам уонна Үөһээ Бүлүү улуустарын нэһилиэктэригэр саҥа сквердэр, оҕо уонна спорт балаһааккалара тутуллуохтара. Үтүө дьыала хамсааһына тустаах бырайыакка 2022 сылтан ыла кыттар, бу кэм устата барыта аҕыс общественнай территория оҥоһулунна. Онтон 2020 сылтан ыла барыта 47 эбийиэк үлэҕэ киирдэ. Быйыл программа иитинэн араас социальнай суолталаах 25 эбийиэк тутуллуоҕа. Саха сирин сэттэ бырааһа саҥа уонна ураты идэни баһылаатылар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет аккредитация киинигэр медицина микробиологията диэн идэҕэ саҥалыы бэлэмнээһини ааспыт бастакы быраастары анаатылар. 2027 сылга диэри лабораторияларга үлэлиир бары специалистэр медицинскэй микробиолог буолуохтаахтар. Бэлиэтиир буоллахха, медицина микробиологията 2021 сылга олохтоммут саҥа клиническэй идэ буолар. Манна бактериология, вирусология, микология уонна паразитология микробиологическай диагностикатын хайысхалара киирэллэр. Дьокуускайга археологическай хаһыы кэмигэр былыргы тоҕус туос грамоталары буллулар. Уһук Илиҥҥэ бастакы ураты булумньуну Киров куораттан сылдьар устудьуон Виталий Татаринов булла. Саха сирин грамоталара 17 сүйэ суругунан чернилинэн суруллубуттар. Археологтар сабаҕалыылларынан грамоталар 1073 сыллаахха буолбут баһаарга умайбыт воевода канцеляриятын архыыбыгар сыһыннаахтар. Грамота суругун бастакы быһатырдыытын эрэ аахтылар, онно дьаһаах хомуурун туһунан суруллар. Билигин сүрүн сорук булумньуну хайдах баарынан харыстаан хаалларыы буолар. Биһи билигин кэлин турабыт Дьокуускай куорат билиҥҥи турар сиригэр тарҕаммыт сиригэр. Онон историческай суолтата биһи республикабытыгар, биһи киин куораппытыгар Дьокуускайга суолтата олус улахан. Бу сир фактически үөрэтиллэ илик сир этэ. Ким даҕаны ол аата бу иһигэр туох баарын, туох ханан турбутун чуолкай биллибэтин бу кэмнэргэ улахан раскопка ыытан бу кэбэҕэс номнуо көстөн эрэллэр улахан булумньулар. Онон ити биһи историябытыгар, биһи олохпутугар үрдэ улахан суолталаах диэн биһи саналаммыт бу кытта сылдьар дьоннорго улахан махталлаахпыт. Бу күннэргэ Горнай улууһугар үс хайысханнан сылдьар автобустары тургутан көрөллөр. Санаттахха, бу сылга республика тыырбыт түөрт саҥа автобуһа улууска кэлбитэ. Билиҥҥитэ «Газель Сити» диэн маркалаах кыра автобус Бэрдьигэстээх нэһилиэгин иһинэн сүүрэр. Онтон балаҕан ыйыттан Бэрдьигэстээхтэн Солоҕоҥҥо, Бэс Күөлүгэр уонна Алтынньыттан Кэптиҥҥэ күннэтэ сылдьар маршруткалар сырыыларын саҕалыахтаахтар. Нэһилиэктэр икки ардыларыгар сүүрүөхтээх автобустар тарифтара бигэргэтилиннэ. Бу туһунан Улуус баһылыга Никита Андреев дьаһала таҕыста. Уппардар онтон бу нэһилиэктэртэн көрдүү сылдьабыт. Анараа гаражтарын иин кэпсэтэ сылдьабыт. Онтон бэйэлэрэ анарааттан сылдьар буолаллар. Сарсыарда кэлэллэр. Бэрдьиэстээххэ онтон эбиэттэн киэһэ эмиэ обратный аны уже маршрутунан бараллар. Неделя аайы иккитэ сылдьар буолаллар. Бу чаастааҕы сонуммут итинник көрсүөххэ диэри. Кини күрээччилэрбит этэн аһарбытым курдук дойдубутугар кадастр инженерин идэлээх күнэ бүгүн бэлиэтэнэр. Онтон байга үлэлии хамныы сылдьар дьоммутугар өссө төгүл эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Онно кадастр инженери диэн иһиттэххэ киһи кырдьыктааны бу эр киһи эрэ үлэлиир курдук саныыр дии. Ол эрэн оннук буолбатах. Бу эйгэҕэ кэрэ аймах эмиэ үлэлиир. Оттон Олортон биирдэстэрин кытта биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров көрүстэ, онон салгыы бу туһунан кэлэр материалга көрүөҕүн. Республикатааҕы техническэй учуот уонна инвентаризация киинин эдэр исписэлииһэ Прасковья Андреева бу эйгэҕэ үктэнэн үлэлээбитэ быйыл иккис сыла. Кэлэр сылга стажировката түмүктэннэҕинэ экзамен туттаран боччумнаахтык кадастр инженерэ идэтин иҥэринэр. Үлэтин чааһа сарсыарда тоҕустан саҕаланар. Бу кэмҥэ араас тутуулар учуокка туралларыгар техническэй торумун оҥоруутугар сайаапкалар киирбит буолаллар. Прасковья бэйэтэ билинэринэн, биир сиргэ олорбото үлэтин үтүө өрүттэриттэн биирдэстэрэ буолар. Биһиэхэ заявка кэлбитэ на техплан. Бу Покровский тракка икки этээстээх дьиэни кээмэйдии кэллибит. Бу электрическай рулетканан билигин площадин кээмэйдиэхпит. Прасковья лазернай кээмэйинэн лоп-баччы сөпкө дьиэ хас биирдии аанын, түннүктэрин уопсай иэнин суоттуур. Тутуу чахчы иэнэ бырайыактааҕар кэккэ роталардаах буолуон сөп диэн эдэр специалист иһитиннэрэр. Иһинээҕитин суоттаабытын, учуоттаабытын кэннэ спутнигы кытта ситимнэһэр аппарат координаттарын ыларга көмөлөһөр. Дьиэни мээрэйдээтибит, то есть составили фактический план. Уһунун, кэтитин, түҥнүгүн, аанын, аанын кээмэйдээтибит, чтобы үлэбэр баран, ону автокад диэн программаҕа уруһуйдаан площадин таһаарарга. Дьиэни бартын кээмэйдээтибит, координатаны ыллыбыт, билигин халгыы үлэбэр баран итэрэбин. Олоҥхо дойдутун Сунтаар кэрэ куота Прасковья Андреева техническэй өттүнэн инники идэбин ситимниибин диэн кыра сааһыттан быһаарыммыт. Бу мээнэҕэ буолбатах. Ийэтэ математика учуутала, оттон аҕата механик. ХИФУ-га инженерно-техническэй үнүстүүтү бүтэрэн баран Томскайга магистратураҕа үөрэнэн, тута бэйэтин идэтинэн онно үлэҕэ киирэр. Бу эйгэҕэ билиитин-көрүүтүн хаҥатан, төрүт дойдум сайдарыгар бэйэм кылааппын киллэрсиэм диэн санаанан салайтаран, Саха сиригэр төннөн билигин таһаарыылаахтык үлэлиир-хамсыыр. Эбээһинэспэр дьиэни учетка туруорабыт, дьиэ докумуона, хил докумуона, квартира, дьиэни устааһыҥҥа, ону кытта комплексные кадастровые работы атын улуустарга баран үлэлээччибит. Атын улуустарга айаннаан үлэлиирин Прасковья олус сөбүлүүр. Командировканан Чурапчыннан, Мэҥэ Хаҥалаһынан Уус Дьааҥыга кытта тиийэ сылдьыбыттаах. Биир сиргэ олордубат, сири-дойдуну көрдөрөр, дьону-сэргэни кытта билиһиннэрэр, билиитин, кыаҕын тургутар үлэтигэр Прасковья Андреева хас сарсыарда аайы үөрэ-көтө кэлэр. Сөбүлүүрбүнэн дьарыктанар буоламмын үлэ курдук буолбатах диэн бэйэтэ билинэр. Чахчы, үлэ киһини киэргэтэр диэн маны эттэхтэрэ. Николай Федоров, Арсен Степанов, Николай Жирков «Саҥа күн». Хас сырдаайы биһигинниин бииргэ буолар көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэҕэ махтанабыт уонна бу WhatsApp нөмэрбитигэр үрдээх үчүгэй хоһоон суруйан ыытар биһиги көрөөччүбүт маны ааҕан телефон баҕарабын. Үрүҥ күҥҥэ махтал, кэлбит кэрэ күн кыайыы-хотуу кэпсээн кэһиилэннин, үүммүт үтүө күн үөрүү, көтүү, үгүс сонуннарынан үгүс сонуннаннын, саҥа тахсар күн сойбот сонун сэһэннэннин диэн. Дьэ, наһаа үчүгэй, онон оттон ити курдук эһиги эмиэ бэйэҕит хоһоонноргутун буоллун, илдьиттэргитин буоллун, биһиги WhatsApp-тыгар ыытын. Сөп. Онуттан 8 9 14 2 19 22 6 WhatsApp-ыт нөмэрэ хаһан даҕаны уларыйбат. Уонна бу ити WhatsApp нөмэрбитигэр биһиги ыалдьыттарбытыгар эһиги эмиэ ыйытыыларгытын биэрэҥҥит, биэрэҥҥит кэпсэтиигэ кыттыһыаххытын сөп. Аныгыскы көрсүөххэ дылы! До встречи, дорогие друзья! Мин аатым Мурахуман. Мин аатым Рома. Ким диэн? Рома. Сөп. Ол курдук эн тугу сөбүлээтиҥ бу түмэлгэ? Бу түмэл олус үчүгэй уонна кыраһыабай. Биһиги олус астынныбыт, экспонаттартан соһуйдубут, наһаа кыраһыабай этилэр. Оттон эн тугу сөбүлээтиҥ? Бөрөнү. Бөрөнү да? Мин санаабар олус үчүгэй. Эн саха аһын амсайдыҥ да? Суох, амсайа иликпин. Ээ, арба, биһиги кыһыл утаҕы испиппит. Биир эмит сахалыы тыл билэҕин дуо? Суох, билбэппин. Эн манна спортка кытта кэллиҥ дуо, эбэтэр командаҕар ыалдьа кэллиҥ дуо? Суох, биһиги кытта кэлбиппит. Ханнык спорт көрүҥэр кыттаҕын, эбэтэр көрдүн дуо? Остуол тенниһэ. Мин остуол тенниһигэр кытынным. Үчүгэй эбит. Мин санаабар бүттүбүт. Махтал. Күндү оҕолор, төрөппүттэр, Саха Республикатын оҕо саас сылын дирекцията Николай Егорович Мординов Амма Аччыгый аатынан Кэскил оҕо бэчээтин кыһата, Саха национальнай көрдөрөр иһитиннэрэр компания гаджеппын көрүөххэ эдэр кэрэспэдьиэннэр күрэхтэрин биллэрэр. Өскөтүн, эн төлөпүөҥҥэр видео сатыыр, медиа эйгэтигэр бэйэҕин холонон көрүөххүн баар буоллаххына, бу күрэх эйиэхэ ананар. Бастыҥ үлэлээх оҕолор Бэс Чагда оҕо сынньанар уонна чэбдигирэр киинигэр босхо путевка тутуохтара. Сүрүн бириис Якутия авиакомпанияттан Дьокуускай, Москва, Дьокуускай айан төлөбүрүгэр сертификат. Күрэх муус устар сүрбэ сэттэ күнүттэн алтынньы маҥнайгы күнүгэр дылы ыытыллар. Сиһилии күрэх балаһыанньатыгар билсиҥ. Күрэххэ кытын, бэйэҕин көрдөр! Семья – самое главное в нашей жизни. Это забота, которую хочется принимать и дарить. Позаботьтесь о финансовом благополучии вашей семьи. Разместите сбережения в Аргыс Кредит по 17% годовых, пополнение в любое время. Аргыс Кредит. Копите на счастливое будущее вашей семьи. Кини көрөөччүлэрбит студияҕа ыалдьыппытый көрсөбүт. Ол курдук Аргыс кредит кредитнай кооператив бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ Ольга Прокопьева бу үтүө сарсыарда ыалдьыттыыр. Ольга үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги бу харчыны үбү хайдах мунньунабыт диэн тиэмэҕэ бу сарсыарда сэһэргэһиэхпит. Маныхаттан Ольга буоларын да курдук дөрүн-дөрүн кэлэн кэпсиир, билиһиннэрэр. Онон эһиги эмиэ эһигини туох эмит долгутар буоллаҕына, биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр бэйэҕит ыйытыктаргытын ыытаҥҥыт, эфиргэ биһигинниин кэпсэтиигэ кыттыһын диибит. Дьэ, Ольга, дьиэ кэргэн үбүн, харчытын хайдах мунньунуон сөбүй туохтан саҕалыахтааҕый диэн? Куруук этэрбит курдук, аан бастаан дьиэ кэргэн бэйэтин үбүн-харчытын, баар харчытын суоттаныахтаах. Бу суоттаан баран кини баар харчытын диэн олото доходун, расходун барытын суоттуур. Дьиэ кэргэн буоларын быһыытынан бу манна ийэ аҕара булбакка оҕолор эмиэ кыттыһаллар, кинилэр расходтарын эмиэ киллэриэхтээхпит. Ол курдук, баҕар Оттон иһин биир дьиэ кэргэҥҥэ иһин биир хайаан даҕаны ким үлэлиир, ким үлэлээбэт да. Ол да буоллар иһин биир дохуот баар. Бу дохуоду барытын суоттаан көрүөхтээхпит. Бу дохуот көрүҥүгэр киирэр, киирэр биллэн турар хамнас, эбии үлэ, баҕар дьиэ арендалыыллара буолуо, баҕар иистэнэллэрэ буолуо да, баҕар эбии тугу эрэ гыналлара буолуо. Бу манна барытын кинилэр уопсай дохуот курдук суоттанан таһаарыахтаахтар. Дьэ ол кэнниттэн аны расходка киирэбит. Бу расходка булааны биһиэнэ биллэн турар олохпутугар дьиэбит уоппут төлөбүрэ, Телефоммут, интернеппит төлөбүрэ, аспыт-үөлбүт төлөбүрэ, дьиэҕэ аналлаах эһэки атылаһарбыт бу маны бартын наардааммыт, соттаан көрүөхтээхпит. Бу манны соттаан көрдөхпүтүнэ биһиги дохуоппутуттан расхоппут сумата кыра буоллаҕына, хаччы ордор эбит буоллаҕына. Бу маны биһиги туохха уурабытый диэммит уже били баҕа санаабытын көрүөхтээхпит. Хас биирдии дьиэ кэргэн иһин бир баҕа санаалаах, бу баҕа санаатынан салайтараннар аргыс кидикэ хайаан даҕаны кэлэллэр. Бу кэлэннэр кинилэр хынньана бараарылар мунньаллар, эбэтэр оҕобут үөрэххэ киириэтэ диэннэр мунньаллар, эбэтэр дьиэлэниэхпит этэ диэн мунньаллар. Ону ыллыҥ даҕаны биир күнэн бу хаччыны баар оҥорбоккун. Ол иһин кыра-кыралаан мунньа саалаатахпытына биһиги бу баҕарар сылбытыгар хайаан да тиийиэхтээхпит. Аны баҕа санаа хайаан даҕаны сыал буоларыгар кинини бириэмэ болдьохтуохтаахпыт уонна сумалыахтаахпыт, ыһыналыахтаахпыт. Хас биирдии хас биирдии холобура хынньана барар буоллахпытына биһи хынньана барабыта хаһан барыахтаахпыт. Эһиил барабыт туу, быйыл кыһын барабыт туу. Холобура үгүс бу тыйыс тымныы кыһынаа дьон буоларбыт быһыытынан биһиги кыһын кыһыҥҥы кэмҥэ барабыт. Тохсунньу, олунньу, олунньу ыйга барыахпытын сөп. Ол аата биһиэхэ олунньуга диэри ыллахпытына, дьэ быһа холоон аҕыс ый хаалбыт. Бу аҕыс ыйынан биһиэхэ хасар сумма баар буолуохтаах. Дьэ быһа холоон 500 тыһыынча. Оччону бу 500 тыһыынчаны мин аҕыс аҕыс ыйга түҥэтэбин. Уонна ол түҥэтэн бараммын бу хаччыны мин ыйаайы уурунан иһиэхтээхпин. Оччоҕуна мин барар кэммэр бу хаччыбын таһааран били баар буолар буолаа дии. Иддьэ барар хаччы холобура. Аха. Итинник фоттаан көрөн барда күһө киһи маннык биирдэ олорон кумааҕыга именно кумааҕы уһутуохха наада. Телефоҥҥа эйин буолбатах, то яхана киһи илиитинэн хоруйдаҕына бу төбөтүн иһигэр нейроннай связьтар үөскээтэхтэринэ кини ону бу кыдьыкты көрөр уонна кыдьык бу манна дьулуһан киирэн барар. Ол иһин хайаан даҕаны кумааҕыга олорон били хас биирдии дьиэ кэргэн иһин биир уратылаах баар семейный советтаахтара буолуо ол онно олорон эрэннэр атах тэпсэн олороннор үчүгэйдик бэйэ-бэйэлэрин баҕанааларын ыйтаннар бу курдук уоттаан таарыктаахтар. Дьэ онно күүстээхтик үлэлиир буолаа дии. Муна эһиэхэ кэлин эһиги эми үөрэх ыытаҕыт дии. Биһиги итиннэ үөрэх ыытабыт. Бу үөрэхпитин биһиги тыһыынча биир сыллаах хаалаабыппыт. Авторскай финансовый курс диэн оҥорбуппут. Бу мантакайбыт 11 уруоктаах. Бу 11 уруокпутун быйыл биһи саҥардаммыт, хаҥа площадкаҕа оҥороммут атырдьах айын бастакы күнүгэр бастакы үөрэнээччилэри кэтэһэбит. Бу үөрэнээччилэргэ анаан биһиги эми 11 уруогу бэлэмнээтибит. Мантакайбыт бу аныгы бу саҥардыллыбыт версиятыгар Get курс диэн сайтка үөрэниэхтэрэ, кинилэргэ куратор баар буолуоҕа. Бу куратор кинилэр хас биирдии уруогу хайдах үөрэппиттэрин, хайдах ылыммыттарын, дьиэҕэ үлэлэрин хайдах оҥорбуттарын барытын көрөн, аныгыскы уруоктара арыйан иһэр буолуоҕа. Хэп. Онтон уонна бу буоларын курдук журналбыт таҕыста. Бу хайыҥҥы нөмербитигэр биһиги дьоруойбутунан буолла Ксения, Ксения Белолюбская диэн. Кини бу быйыл бэһис төгүлүн ыытыллыбыт Золотая леди конкурска кыттыыны ылбыта. Ону биһи былырыын уонна быйыл бэйэбит сөбүлүү көрбүт кыттааччыбытыгар бу курдук бириис биэрдибит. Бу бирииспитинэн буолар кинилэр бу маннык журналга сүрүн дьоруой буоланнар журнал обложкатар тахаллар уонна кинилэр тустарынан сиһилии интервью баар буолар. Ото уонна ону кытары ону таһынан бу быйылгы быйыл биһиги уон ылбыт, ол уон ылбытын хибээстээми бу манна биһини кытары үлэлэһэр паачтарбыт туох хайдах ситиилэммиттэрин кинилэри кытары кылгас интервьюларбытын эмиэ киллэрдибит. Бэт интириэһинэй, ну бу бу журналларбытын Дьокуускай куоракка баар выставка кэлэн ылыахтарын сөп. Журналга туһалаах сүбэлэр эмиэ тахсаллара буолар аата. Туһалаах сүбэлэр эмиэ бааллар. Хаччыны хайдах сөпкө уурабыт, онно бу манна хайдах иистэн таххабыт диэн икки улахан статья баар. Ото уурунуу өттө эһиэхэ хайдаҕый? Уурунуу өттүгэр буолана хас биирдии киһи биир оттон баҕанаалаах. Бу баҕанаатыгар кини бэйэтэ сөбүлүүр программаларыгар программатын талан ылан, ол онно хаччытын уурунуон сөп. Бу манна болдьох кэмэ икки сыл буолар программалар кэннэрэ, онтон бырыһыана 12 бырыһыантан 17 бырыһыаҥҥа тиийэ баар. Бу манна хас биирдии киһи бэйэтэ эмиэ көрөр. Ол онно бу бырыһыаннартан бырыһыаннарыгар эрэ били болҕомтолорун уурбакка били мунньан таһаарар сумматын эмиэ көрүөхтэрин наада. Көрүөхтэригэр көрүөхтэрин наада, тоойохына ханна эрэ кыра сумма буолар, ханна эрэ улахан сумма буолар. Холобура, дьиэ дьиэ мунньун дьиэҕэ анаан мунньар буоллахпытына биһиги биллэн турар улахан суммалаах программаталар буолахпыт дии. Вот. Үөрэх ыытабыт диэткит. Үөрэх. Ону төһө кэм устата ыытыллар үөрэх? Үөрэхпит былаана 11 уроктаах. Бу 11 урок бүтүөҕэр диэри киһи үөрэнэр. Киһи ханна хуруттарыан сөбүй? 32 биһиникки 00 нөмерге эриэн кэллэххитинэ биһиэн сиһили суруйан биэриэхпит, быһааран биэриэхпит. Ата билэн турар төлөбүрдээх үөрэх буолар. Төлөбүрдээх. Ата ону бартын эриэн ыйдахтарына бартын этиэхпит. Оттон онно араас билигин сайын боло сайын наһаа үчүгэй кэмнэр буола тураллар. Сайыҥҥы кэмҥэ киһи хас биирдии киһи хас биирдии үлэтигэр эрэ умсугуйбакка то дьиэ туттаһанын эмиэ дьарыгыраллар. Бу манна буллааны биһиги эдэр ыалларга үс сааһын туола илик оҕолоох ыалларга ийэ хапытаалынан туһананнар ийэ сылалларын туһунан билэриэхпитин баҕарабыт. Ол аата билигин баар ийэ хапытаалын сумматын иэс курдук оформляйдыыллар, займ, договор займа курдук оҥороллор. Ол оҥорон бараннар дьиэлэрин туттан таһаарыахтарын сөп. Бу манна биһиги икки эрэ ыһылга туһанабыт. Дьиэ туттуутугар эбэтэр дьиэ тыла дьиэ атыылаһар буолуохтарына. Онтон ти сөп наһаа үчүгэй онтон дьэ үөрэҕи билиҥҥи туругунан төһө киһи ааста диэн хамаарабын. Аха, ото 2025 сылтан хаалаабыппыт, бу манна булаана олунно бастаан хаалырбытыгар уонну киһини ылар этибит. Аха, билигин уже төрдөннү киһини ылыахпыт. Ол ата уонну киһинэн биһиэхэ ча уонча группа баар буолбута буолу. Сүүстэн таха киһи ол ата үөрэҕэ астаҕа дии. Эдэр уон аҕын тобу буолуохтаах дии? Буолуохтаах. Ото ким хайа баҕар киһи иһин биир үпкэ харчыга сыһыаннаах буолуохтаах, иһин биир олохпут туруга барыла бу манна иһин биир тыын боппуруоһа иһин биир харчыга кэлэн кэлэн үтүллэ турар ол иһин киһи төһөнөн эдэр эдэр киһи үбү-харчыны сөпкө туһанар да оччонон кини олоҕугар ситиһиилээх буолар былаа дии. Оттон онно биһиги хаамай сүрүн сыалбыт сорукпут хас биирдии сахабыт сирин олохтооҕо баай талым олохтоох буолуон баҕарабыт. Онно кинилэргэ анааммыт арааһынай программаларын оҥоробут уонна кини күрэхтэри ыытабыт. Хачыка дии. Дьэ, Ольга бу дии да кэлэн кэпсээбиккэр, туһалаах иһитиннэриини бу бар дьоҥҥор тиэрдибиккэр махтанабыт. Махтанабын ыҥырбыккытыгар. Үтүө күнү баҕарабыт. Күнү кырааччыларбыт онон үппүтүн харчыбытын сөпкө туһаныаҕын аргыс кредит ыытар үөрэҕин мүччү тутуман үөрэнин диэн ыҥырабыт. Билигин кылгас угуйукка тохтобул, ханна даҕаны ыраатыман, бииргэ буолуҥ. Үтүө сырданнан Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Лилия Уваровская үлэлиибин. Саха сиригэр ыам ыйыттан саҕалаан сэтинньигэ диэри биир сүрүн транспорынан паром буолар. Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан күннэтэ тимир көлөлөрү Өлүөнэ өрүһүнэн 15 паром туоратар. Хас биирдии уу аала олохтоммут графигынан айанныыр, ордук өрөбүл күннэргэ уочарат үөскүүр. Маныаха накопителлэр үлэҕэ киириэхтэриттэн транспорт халҕаһалара бэрээдэктэнэн турар. Сотору кэминэн паромщиктар ассоциациялара кытылга электроннай ньыманнан билиэттэри атыылаан көрүөхтэрэ. Саха сиригэр быйыл 189 тыһыынчаттан тахса гектардаах сиргэ маһа олордуохтара, умайбыт ойууру чөлүгэр түһэриэхтэрэ. Суолталаах үлэҕэ Арктикатааҕы агроуниверситет преподавателлэрэ уонна устудьуоннара кылааттарын киллэрэллэр. Ол курдук бастаан Өлүөхүмэҕэ маһы үүннэрэн саҕалаабыттара, билигин үөрэх корпуһун таһыгар икки улахан теплицалаахтар. Онно 170 тыһыынча бэс сиэмэтин олордон, туох баар технологияны тутуһан көрөллөр-истэллэр. Студеннар таарыйа практикаларын ааһаллар. Ол аата биһи ойууру чөлүгэр түһэрдии диэн проекторга кыттабыт. Бастакы проекпытын биһи Ленскэй оройуоҥҥа ыыппыппыт. Ойуур баһаара барбыт сирдэринэн. Уонна эппиккэ дылы билигин холобура сири хостооһуҥҥа элбэх сир алдьанар. Ол онно биһи бу мастарбытын олордуохтаахпыт. Оччоҕуна кини аргаайдык сир бэйэтэ уже чөлүгэр түһэн барыа. Киһи ыксалаах быһыыга-майгыга түбэстэҕинэ, көмүскэл көрдөөтөҕүнэ итэҕэлгэ кэлэр. Айыылартан көрдөһөр, алгыс түһэттэрэр, ыраастанар, арчыланар харысхаллаах буоларга дьулуһар. Ньурба улууһугар улуус салалтатын өйөбүлүнэн культура департамена көҕүлээһининэн дойду үрдүнэн мобилизация биллэриллиэҕиттэн алгыстар кэмиттэн кэмигэр кыһыннары-сайыннары ыытыллаллар. Олоҥхо дьиэтигэр аал уоту оттон, айыылартан көрдөһөн, үтүөнү үксэтэр, санааны бөҕөргөтөр алгыс сиэрин-туомун ыыттылар. Бу бэйэлэрин төрөөбүт төрүт буордарын үүнээйитэ буоллар, уол оҕолор таҥаралара дьэ сырпай иһиэллээх сиэлиттэн, түүтүттэн ыытабыт буолла барытыгар туһалаатын диэн туран дьэ алгыс күүһүнэн алҕаан, бугудукча барытын чөм-чөкөччү уган алгыс күүһэ аалы хоҥнордун барыта этэҥҥэ буолла. Азия оҕолоро оонньуулар норуоттар иккардыларынааҕы кэмитиэтин уордьанын Саха Республикатын бастакы президенинэн үлэлээбит ытыктабыллаах Михаил Николаевка анаатылар. Кини бөдөҥ спортивнай күрэхтэһиини төрүттээччинэн, суолу тэлээччинэн биллэр. Тустаах наҕарааданы быйылгы ахсыс оонньуулар саҕана оҥорбуттара уонна оҕо спордун өрө таһаарыыга улахан кылааттаах дьону наҕараадалыыллар. Онтон Азия оҕолоро күрэхтэһиини түмүктүүр мунньахха Ил Дархан Айсен Николаев Саха сирэ маннык бөдөҥ түһүлгэни үрдүк таһымнаахтык тэрийэн, бүтүн Арассыыйаны дьоһуннаахтык көрдөрдө диэн бэлиэтээтэ. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата чэпчэки атлетикаҕа Россия чемпионатыттан 15 мэтээллээх кэллэ. Чувашияҕа буолбут күрэхтэһиигэ спортсменнары тренердэр Василий Аленов уонна Петр Давыдов эрчийбиттэрэ. Бу түһүлгэттэн Паралимпиадаҕа кыттар Россия хамаандата талыллынна. Айаал Сивцев уонна Василина Иванова үстүү кыһыл көмүс мэтээли түөстэригэр кэттилэр. Саргылан Семенов икки көмүс мэтээл ылла, Виктория Петрова үрдүк ситиһиитэ бастакы миэстэ уонна икки үрүҥ көмүс мэтээл буолар. Өссө Виталина Бурцева уонна Виктор Евсеев күрэхтэһии иккис үктэлигэр таҕыстылар. Роман Ибрагимов уонна Яков Максимов үрүҥ көмүс мэтээллэри ыллылар. Ытык-мааны Майа олохтооҕо Варвара Трофимова 100 сааһын сүһүөҕүн үрдүгэр көрүстэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин бочуоттаах олохтооҕо, тыыл уонна үлэ бэтэрээнэ, сэрии кыттыылааҕын огдообото, Сэбиэскэй Союз Госбаанын уонна Саха Республикатын социальнай сулууспатын туйгуна, Мэҥэ аат бэлиэ хаһаайката, улуус бочуотун кинигэтигэр киллэриллибит Варвара Петровна Трофимова от ыйын 22 күнүгэр 100 сааһын томточчу туолла. Сахаҕа 100 сааскын сүһүөҕүн үрдүгэр көрүс диэн бэргэн тылларынан улуус социальнай харалта управлениетыттан, Майа сэлиэнньэтин дьаһалтатыттан уонна Варвара Петровна чугас дьоно эҕэрдэлээн баҕа санаа бастыҥын эттилэр. Түөрт оҕо тулаайах хаалбыппыт, дьоннорбут өлбүттэрэ, оҕурдук кыра эрдэхпитинэ. Онон аймахтарбыт устун үҥүн сылдьыбыппыт. Төрдүөнү сыллаахха комсомольскай мобилизациянан хоту хоту барбытым ырып хоту миигин Мыыкабыскай ырып заводка тиэрдибиттэрэ. Уонна онно мин үс сыл сылдьыбытым. Бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүн, көрсүөххэ диэри. Биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит үрдээх үчүгэйдик хаартыскалаан сир астаабыттарын түһэрэн ыыппыттар. Онон дьэ көрөн аһарыаҕын бу наһаа үчүгэй буспут олох кытаран олох эбэл диэтэр сыта да кэлэргэ дылы киис тиҥилэҕэ быһалаах араһата уонна хантан ыыттыгыт күндү көрөөччүм баһаалыста мен маны суруйан кыратык бэлэтэн этэргит эбитэ буоллар. Онон дьэ бу билигин оттон сир аһыгар саамай үчүгэй кэмнэр дьэдьэн эмиэ үрдээх үчүгэйдик хото үүммүт диэн истэбит. Бу дьэдьэни уонна киис тиҥилэҕин эмиэ бу курдук хаартыскалаан ыыталлар. Наһаа үчүгэйдиттэн эһиги хайдах ханна уонна сир астаатыгыт өссө даҕаны салгыы суруйаҥҥыт ыытын кэллэ даҕаны маннык көрдөрүөхпүт. Дьэ сайыммыт бу курдук быйаҥнаах буоларыгар Баарыаҕын сөп итинник инниктэн тураммын баасарда ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук биһиэхэ студияҕа ыалдьыттыы кэллилэр. Саха Республикатын бастакы нөмэрдээх национальнай медицина киинин оҕо травматолог, ортопед бырааһа Игорь Обутов. Үтүгүнэн. Итиэнэ анестезиолог, реаниматолог быраас Анастасия Хабарова. Ага. Үтүө хасырдыран. Ото кэпсэтэр темабыт оҕо эчэйиитэ диэн буолар сөп. Аны билиҥҥи туругунан кырдьыктаантан бары даҕаны истэ, билэ-көрө сылдьабыт оҕо эчэйиитэ бу баар суол. Ону көрдөрүү хайдаҕай? Биһиэхэ оҕо эчэйиитэ хас сылтан сыл элбээттэн иһэр. Тоҕо этэргэр оҕобут элбээн да эрэр буолуо. Уонна игин араас развлекательный цехтар, паркалар иһин элбэх элбээн эрэллэр. Оттон онтон эмиэ бу биһиэхэ улахан туох үлэни биэрэр эмиэ туох электросамокаттар буоллулар. Наһаа элбэх оҕо электросамокатынан энчэйэр, төрөппүттэрэ оһох көрүүтэ иһин дьаллар, ол иһин оҕолор түргэн баайтык айанныыллар, көрүүтэ оһох, ол иһин охтон түһэлэр, хайыылар, ону оҕо эрэ охтор буолбакка эрэ атын дьоннор түннэри көтөллөр. Ол эмиэ бар. Сөп, ону оллар былырыын, например, биһиэхэ стационарбытыгар 1500 оҕо сытан тахсыбыт буоллаҕына, именно стационарга хөп, эмтэнэн тахсыбыт буоллаҕына, быйыл уже тыһыынча буолла. Бу сэттэ ый устата уже тыһыынча оҕо сытан таҕыста. Хас күн аайы биһиэхэ травпункт үлэлиир. Хөп, круглосуточно, күн аайы. Антугуйбутугар буоллар күн аайы алтуончук оҕо кэлэн барар. Бу сайын устата наһаа элбээтэ. Тукуйбут ол хоттаан көрдөххө биир ыйыгар тыһыынчаҕа сүүсүн курдук оҕотох кэлэн барар. Обращение оннук буолар. Ордук ото дьону суолга. Аха, суолга. Онно билин бу сайын кэлэн оҕо мотоцикллыыр, мотоциклынан, велосипедынан айылҕа тахсан ин эчэйин аайы кэлэллэр. Кыра эчэйиттэн улахан эчэйиигэ дылы, вплоть даже оҕолор эпэрээссийэлэнэн бараллар биһиэхэ. Ну то билигин бу сылаас күнү тураллар уонна сөтүө үгэнэ уллаҕа дии. Онон дьэ бу сөтүө кэмигэр оҕо холобура бу ууга чачайар игин түгэнигэр суһал маныгы суһал көмө хайдах оҥоһуллуохтааҕый Анастасия? Аан бастаан оҕону ууттан таһааран баран көхсүтүгэр сытыарыахтааххыт уонна айаҕын бэрбиэккэлээн баран тарбаххытын уган бараҥҥыт көхсүтүгэр сытыаран баран төбөтүн аннытыгар хоттоор или таҥас баар буоллаҕына уураҕыт уонна тыынар ду тыыммат ду сүрэҕэ тэбэр ду тэппэт ду диэн бэрбиэккэлиэхтээххит. Ол ону түргэн соҕустук көрөн бараҥҥыт сразу тыыммат уонна сүрэҕэ тэппэт буоллаҕына массаж оҥоруохтааххыт. Примерно ортотугар дии түөспүт ортотугар күүскэ баттыахтааххыт. Отутта баттаан бараҥҥыт ол төбөтүн хантатан бараҥҥыт иккитэ күүскэ тыыныахтааххыт оҕо айаҕыгар муннутун сабан баран көрөҕүт. Ол кэнниттэн ону хатыылыахтааххыт хаста даҕаны тыыныаҕар дылы. Уонна 5 мүнүүтэ буола-буола обязательно бэрэбиэркэлиэхтээххит ону. Оҕоҕут тыынан кэллэҕинэ, хөтөллөн кэллэҕинэ, сразу ойоҕугар уураҕыт. Уонна ууран баран, сотторунан сотон баран, тыынарын тыымматын көмө атын көмө кэлиэҕэр дылы кэтэһиэхтээххит. Мүнүүтэҕэ сүүстэ, 120-тэ оннук оҕуруохтааххыт. Уонна тыыммат буоллаҕына төһө өр оҕураргытынан оччо үчүгэй буолар. Биир чаас буолуоҕун сөп, 30 мүнүүтэ буолуоҕун син куттаммакка оҕура туруохтааххыт. Иккис киһилээх буоллаххытына атыстаһа-атыстаһа көмө көрдүөхтээххит. Уонна киһини атын киһигитин буоллаҕына скорай кэлэрин, атын дьоннор көмө кэлэрин, көмөлөһөллөрүн бэрэбиэркэлии туруохтаах. Уонна атын дьоннорго сибээскэ таххаһытыахтаах. Например, ойуурга игин баар буоллаххытына сибээс суох сирэ баар буоллаҕына атын киһигитин көрдүү ыытыахтааххыт обязательно. Онтон оҕоҕутун ууттан таһаарбыт буоллаххытына тыынар буоллаҕына уонна сүрэҕэ тэбэр буоллаҕына ойоҕугар ууран бараҥҥыт икки тарбаххытын айаҕыгар угуохтааххыт уонна тылын төрдүтүгэр дылы тиийэр гына уутун таһаара сатыахтааххыт, потому что оҕолор буоллаҕына тимирэллэригэр уу дьысталлар, туох эрэ ас баар буолуоҕун сөп, кир киириэҕин сөп, ону барытын ыраастаан баран самое главное тыынарын бэрэбиэркэлиэхтээххит. Уонна кэтэһэн олороҕут, сотторуна хотон баран сылаастык суулаан баран. Ону төрөппүттэр истиилэригэр эмиэ этиэххэ, бу маныгы көмөнү билэн туран төрөппүт оҥоруохтаах буллаҕа дии. Куттаммакка, самое главное, ол онно буолла бириэмэ. Бириэмэҕитин сүтэрбэххэ, куттаммакка, хомунан бараҥҥыт оҕоҕутун быһыахтааххыт. Быһыы сатыахтааххыт. Ата эчэйии ордук ол ханнык туохха тахсарый? Ханнык көрүҥҥэ көрүҥэр Оттон биһиэхэ ДТПлар бар буолаллар, ол автотравма диэн буолар. Оны үөһэттэн охтуу, ол научный тылы кататравма диэн буолар. Оны сайын устата ол наһаа элбиир. Тоҕо этэргэр билис үксүн куоракка сылаас буолан дьоннор форточкаларын түннүктэрин арыйан кэбиһэллэр. Ону кыракый оҕо интеллигиргээн таһырдьа туора көрөөрү охтон түһэллэр. Ол оннуктар наһаа элбэхтэр. Биһиэхэ кэлин сытан ааһаллар, реанимация эмиэ ыыталлар, тяжелый оҕолор, ыарахан оҕолор. Ону ол дьэ эпэрээссийэлээн атаҕар туруоран дьэ таһаарабыт. Ата ДТПлар постоянно буолаллар, кыһын даҕаны, сайын даҕаны олох ол тохтообот бүппэт. Биһиэхэ ол ДТП туһунан үлэбит. А так бу сайын устата үксүн ол велотравма диэн баар элбээтэ. Онно ол электросамокатынан мототравмамыт эмиэ элбиир. Мотоциклынан оҕолор били тахсаннар үксүн ол дэриэбинэлэргэ буолар. Били көрүүтэ истиитэ оҕо бээлэр ылан баран баран хаалаллар диэбит курдук. Онтон оҕо илиитин атаҕын ити тоһутар холобура түгэнигэр дии. Суһал көмө хайдах оҥоһулуохтааҕый? Хамнатыйын уохтааҕын буолуо. Бу оҕо күскэ травмаланна, хаһытыы сытар, охтантан охтон түстэйин ди сразу көрөбүт туох атаҕын тоһуппуттуу илиитин дуона оҕо сразу биллэрэр хамсаппат буолар. Оннук буоллаҕына лучше оҕону тыыппаккыт, ытыраҕыт, ону бэйэт кэтээн көрөҕүт. Скорай кэлэр дылы, хайы эбэтэр атын көмө кэлэр дылы. Тоҕо этэргэр хамсаттаххытына тостубут уҥуох хамсаан бэйэтин бэйэтигэр өссө күүстээх ыарыыны хайыыр, оҕо травматический шок диэн буолар. Уган хаалан сөп олонно. Ол иһин бастакы көмөҕө ытыарыахтаахпыт, тытыахтаахпыт мээнэ. Оттон ол эчэйэн баран атаҕыттан хаан тахсар, илиититтэн хаан сүүрэр иһин раналаах иһин буоллаҕына, онтуйбутугар давящая повязка уурабыт жгут. Туох подручное средство буоллун, кур буоллун, туох буоллун, быа буоллун, онон уруохтаахпыт. тохтотуохтаахпыт хаанын. Сөп. Хэп бу үтүө сыда кэлэн кэпсээбиккитигэр, сырдаппыккытыгар туһалаах этнилиги тиһин махтанабыт. Оното төрөпүттэргэ туһаайан этэбит. Бу болҕомтолоох буолуоҕун, оттон оҕо оҕо эчэйиитэ аччаатын, онно эчэйии тахсыбатыгар биһиги баҕарабыт. Сөп. Салгыы бу кыбытык тигиинэн ким эрэ чаппараахтары, паннолары тигэр буоллаҕына, кэлэр сюжеппит геройа Валентина Федорова ат киэргэлин тигэр. Бүлүү улууһун Чочу нэһилиэгиттэн төрүттээх Уус Маайа олохтооҕо Валентина Федорова дьарыгын туһунан кэлэр сюжетка көрүөҕүн. Саха норуотун үйэлээх үгэһин утумнаан өбүгэ төрүт ииһинэн, кыбытыктаах тигиинэн билигин дьарыктанааччы элбэх. Ол курдук уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр аттаран тигии кистэлэҥнэрин күн бүгүн толору баһылаатылар, араас үчүгэй чаппараахтары, көбүөрдэри, кыбытык киэргэллээх таҥаһы айан-тутан таһаараллар. Мин бу дьарыгынан дьарыктаммытым 5 сыл буолла. Уус Маайа диэн сиргэ олоробун. Бэйэм буоллаҕына ат сылыгар төрөөбүтүм. Ол иһин буоллаҕына аты сүрдээҕин сэргэйбин. Аҕам буоллаҕына 54 сыллаахха алгысчытынан тахсан алгыстаабыта маҥан аты миинэн Чочуга. Ол иһин буоллаҕына бу 45 сыл культура эйгэтигэр дириэктэринэн үлэлээбитим уонна буоллаҕына уурайан бараммын бу дьарыгынан дьарыктанабын. Чепарактары тигэбин. Уонна бэйэм 300 олбоҕу тигэммин республикаҕа эмиэ олбоҕунан тахсыбытым. Быйыл 100 олбоҕу түгэммин барытын туох баар дьоннорбор, эйгэлэрбэр барытын босхо түҥэтэбин. Ити курдук Уус Маайа улууһун олохтооҕо Валентина Федорова оҥоһуктарын илдьэ дойдутугар Чочуга ыалдьыттаата, үлэлэрин көрдөрүүгэ туруоран улахан сэҥээриини ылла. Кини уус-уран оҥоһук маастара, элбэх быыстапка кыттыылааҕа. Бэйэм бииргэ төрөөбүттэрим, двоюроднай балтыларым, табаарыстарым бары ат бэлэхтииллэр. Улаханы тигэрдээр, конечно, ыарахан. Ол гынан баран били туоҕум булла, хоббиҥ, ол иһин буоллаҕына үчүгэйдик тигэҕин. Уонна били дьон бэлэхтээбит буоллаҕына, сүрдээх настроениелаахтык, түргэнник тигэҕин. Аттарым барыта тус-туспа чепарактаахтар, хатылаабаппын. Бэйэлэригэр бу холобур маҥан ат турар дөһөп, Ол иһин бээтигэр дьүөрэлэтэн маннык. Бу дойдубар дьэ анаан-минээн кэлэммин быыстапкалыы сылдьабын. Хеттон аттаахпын, бу аҥаарын аҕаллым. Аны билигин отут аты хайаатахпына 100 атынан икки сылынан ат сылыгар кыттаары бэлэмнэнэ сылдьабын. Валентина Михайловна хас биирдии үлэтигэр сүрэҕин сылааһын иҥэрэн, ис кутун сыһыаран айан таһаарбыт оҥоһуктара ити курдук хатыламмат уратылаахтар, эриэккэс, дьикти эйгэлээхтэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Дьэ, дьэдьэн сыттаах үтүө сарсыарда буолла диэххэ, ол курдук Таатта улууһуттан көрөөччү эмиэ хаартыскалаан ыыппыт бу наһаа үчүгэй туос ыйаҕа тобус толору дьэдьэни томточчу хомуйбутун наһаа үчүгэйдик түһэрбитин бу сарсыарда бу бүттүүн Саха сирин олохтоохторун кытары үллэстэр, бэл диэтэр сыта кэлэр курдук онон наһаа үчүгэй дьэ маннык сир астыыргытын көрө-көрө биһиги үөрэбит уонна ымсыырабыт диэххэ. Онтон салгыы Амма улууһун Эмис нэһилиэгин элбэх оҕолоох, киэҥ хаһаайыстыбалаах Пестревтар дьиэ кэргэттэригэр биһиги биир дэлээхпит Николай Федоров ыалдьыттаата, сырдатар. Дмитрий Пестеров Амма улууһун Эмис нэһилиэгэр кэлэн олохсуйбута 11 сыла буолла. Олоҕун аргыһын булан, аал уот оттунан, алаһа дьиэтэринэн билигин үс кырачаан оҕолоохтор. Эрдэ дьону тиийэн таксилаан хамнастанан айаҕын ииттэн олорбут буоллаҕына, кэнники сылларга тыа дьоно сүөһүнү, сылгыны эһэрин сөҕөн, өбүгэттэн кэлбит дьарык тиһигин тиспэт сыалтан бэйэтэ бааһынай хаһаайыстыба тэринэргэ соруммут. Эдэрдии эрчимнээх буоламмын бу дьарыкпын өссө да сайыннара туруом уонна оҕолорбор угуйуом диэн тоһоҕолуур. Тыа хаһаайыстыбата мин курдук эдэр киһиэхэ вообще не ограненный алмаас ба. Главное, хөрҕаачымыахха наадын үлэлээн хананан. Мен этэргэ дылы бу бу манна эдэр былырыын манна хаҕылыырбар Вообще манна бөх этэ Эргэ хотоон туох күрүө хаах уох. Этэгэ кыра кыралаан. Вот биһин биһи испыт тен семьяга ыксаабаппы хаһаннаан. Ну все и сразу этэргэ дылы миллионами зарабатывать не хотим эпте. Аргы клубок. Би манна бу дьиэ көһөн кэлэбитигэр би матрастаах кэлбитим. Кэргэним уну холодильниктаах эрэ. Таптыыр, дууһалара тардар дьарыктарын булбут дьоллоох Пестеревтэр дьиэ кэргэн былаан быһыытынан биир-икки төбө сүөһү иитиэхтээхтэр эбит. Дмитрий тиэргэнигэр киэҥ-куоҥ хотон туттан, бачча улахан тутуу көннөрү туруо дуо диэн бэйэтин хаһаайыстыбатын кэҥэтэн эбиитин, дьон сүөһүтүн көрөн уопсайа бу кыһын 14 сүөһүнү кыстатта. Ким билэр. Онно үлэлээх эбит да хотон. Это говорила 24 часа в сутки жүреді. Бокой бебе. Биир өттүнэн сөп баҕайы, биир өттүнэн тутуох. Сүрэх наада. Үлэлиэххэ наада. Биһиги бу күһүн бастакы сүөһүлэр манна кэлбиттэрэр хотоҥҥо кэлэрмэ кыайан байбатаам диэн. Инниттэ кэнниттэ хаамаары ыксаан маабы кэлэн байбыта. Чө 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 чө. Оо, блин, таанырык буна. Аны кэргэним эмиэ хотоҥҥо вообще чугаһаабатах кыыс. Ынах иин ыабатах, ииннээбэтэх. Блин, ынаҕы ыыр хайыыр диэн олу өс ааспыт тухары сүөһүнү көрбүккүн. Ынах сүөһү таһынан Пестеревтар дьиэ кэргэн хаһаайыстыбалара киэҥ, тиэргэннэригэр куоскаттан саҕалаан сыспай сиэллээххэ тиийэ хаһаайыттарын кытары тэҥҥэ сылдьаллар. Биһи хаһаайыстыбабыт ото былырыын тэрийбиппит. Эмискэччи соһуччу баайдык барытын хамнаммыппыт. Бастаан биир сүөһүттэн саҕаламмыта. Билигин барыта холбоон 13 төбөлөөх турабыт бэйэбит киэннэрэ. Онно курса былырыын бэлэхтээбиттэрэ. Ити курсаны үлээтибит, үчүгэй эбит диэммит. Быйыл эмиэ биир курса ылынныбыт, үчүгэй. Биир кустаахпыт подсадной. Это пока то кустуу барбат, дьиэҕэ сылдьар оҕолор көрөллөр, аһаталлар. Ол иһин ханна да ыыппаттар. Чахчы бу буоллаҕа, тыа дьоно. Дмитрий соторунан өссө киэҥ хотон туттан хаһаайыстыбатын өссө бу көҥөтөр сыаллаах. Сүөһүлэрин кыайан көрбөт-истибэт олохтоохтор хаһаайыстыбаларын эһиэхтэрин оннугар эдэрдии эрчимнээх санаалаах Дмитрий Пестеревкэ көрүүгэ-харайыыга туттараллар. Бэйэлэрэ билинэллэринэн, оҕолорун атахтарын туруоран, дьоһун дьон буолан улааталларыгар үлэлии-хамныы сылдьаллар. Николай Федоров, Сергей Васильев, Амма улууһа. Кини көрөөччүлэрбит Россияҕа дьиэ кэргэн сыла быйыл биллэриллибитэ. Онон онон сиэттэрэн буоттан бу сыл устата элбэх оҕолоох, оннуттан араас эйгэҕэ ситиһиилээх дьиэ кэргэттэр биһиги студиябытыгар көрсөн дөрүн-дөрүн ыалдьыттатабыт. Онтон бу дьиэ сарда Уус Алдан Бэйдигэнтиттэн 13 оҕолоох дьиэ кэргэни студиябытыгар көрсөбүт. Григорьевтар дьиэ кэргэн бу бэйэлэри төрөтөн уонна үс оҕону иитэн, иитэн иитэр бу Сахабыт сиригэр тарбахха баттанар биир үтүө мааны ыал буолаллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Уус Алдантан хайдах айаннаан кэллигит? Биһи бэҕэһээ айаннаан кэлбиппит. Бүгүн оттон манна эрдэттэн баар буолуохтаахпыт диэн буллаа дии. Дьэ, ото туох диэн дьиэ кэргэҥҥэ туһунан билиһиннэриэххэ ыал ийэтэ Сайыына эн эн саҕалаа дии. Осая хас отугуони соҕолооххут диэн эттибит. Хас саастаахтарый, хас уол, хас кыыс. Үтүө күнүнэн Сахабыт сирин бары көрөөччүлэрэ, олохтоохтору биһи Уус Алдан Бэйдиҥэтиттэн кэллибит. Биһи 13 оҕолоохпут, онтон түөрдэ бэйэбит оҕобут уонна тоҕус иитэр оҕолоохпут. Биһи бу иитиинэн 13 сыллаахтан оҕо иитиитинэн дьарыктаммыппыт. Тулаайах хаалбыт оҕолор иитэбит. Аха. 13 сыллаахтан билигин барыта 10 уоллаахпыт. 10 соҕоттон уона уол, үһэ кыыс. Саамай кыраҕа тутан хасаастааҕый? Саамай кырабыт билигин түөттээх. Аха, саамай улахан уолбут бу Андрей. Аамай бастык уонна иитэ албыт уолбут буолар. Андрей Татаренков. Андрей Татаренков, аха. Дьэ, кылгастык Андрейдин эмиэ кэпсэтиэххэ. Андрей үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Бу 13 сыллаах кэлбитим мин. Бу дьиэ кэргэннэргэ. Элем барыммын Хас саастааххар кэлбиккиний? 10 саастаах. 10 саастааххар кэлбиккиний. 10 саастаах кэлбитим. Онтон бу билигин кэлэн бараммын отпуска это бу отпуска кэлэммин. А бу анал анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьаҕын дии? Билигин бу отпуска кэлэн сылдьаҕын. Постоянно кэлэ сылдьабын. Онтон дьэ бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ киирдэҕин дии, бырааттардаах, балтылардаах киһи буолаҕын. Онтон туох буолаа дии, эми эппиэтинэс буолуо дии бэйэтэ. Оннук аха. Сөп. Онтон бу икки Андрейдер эбиттэр дии. Икки Андрейдер эбиттэр. Андрей иҥтэми билсиэххэ. Иккинен. Уһатта аны сылга унаҕаһым. Э, ил очоҥо оскуоланы бүтэрдин. Оскуоланы бүтэрдим, аха бу үөрэх туттарса дьон куоракка. Э, ханнык үөрэххэ туттарсаҕын? Историческай, онно саха тылын учуутала эбит курдук. Бу бүгүн буоллаҕына туох экзамен суруйа баран туохха саха тылын тылыгар. Он частан экзамендаах бүгүн. Э, кытаатар. Ол иһин ровно Аха, дьэ долгутуулаах күн эбит дии Онтон дьэ оҕолор бу уонус оҕо бары биир бу ньээккү уйаҕа түмсэллэр буллаҕай дии. Ону бары араас майгылаах, игилэлээх буолуохтаахтар дьону кинилэри түмэр, баһаам өтө төрөппүттэр буолуохтаахтар аһата дии. Дьэ бу манна арыйа интэриэстэрин хата тардан, бу иллээх-эйэлээх эйгэни олохтуурга. Холобур, барыта уон аҥы диэбиккут бары араас майгылаахтар, характердаахтар буоллаҕа дии. Киһи оннооҕор бэйэтин төрөппүт оҕолоро тус-туһунан майгылаах буолаллар дии. Онтон бу биһиитэр оҕол бары тус-туһунан арааһынай дьылҕалаах, арааһынай оҕолор кэллэхтэрэ дии. Онон барыларын түмэргэ били олох кэнникинэн бэйэбит олох психолог курдук буолуоххун наада. Хас биирдии оҕоҕор тус-туһунан кимиэхэ эрэ кытаанахтык тугу эрэ этиэххин наада. Кимиэхэ эрэ биирдэ эттин даҕаны истэр, кимиэхэ эрэ хаста да батыһа дьаҥҥын билэ хатылаатаххына айын диэбит курдук. Ата бу Сергей Петрович ти? Сергей Сергеевич. Сергей Сергеевич харыстыгын кыратык эйтин имейтахха дьэ бу уол оҕону иитиигэ ордук туха болҕомтоон ураҕан. Дорооболорун уол оҕону иитиигэ дьэ уол оҕонуттан бэйэҕин кытта дьэ дьэ була дьэ барытын тугу сатыыргын көрдөрөн хайаан Үлэҕэ уонна туохха булка основном Айылҕалыын алтыһаллар. Аха, оннук курдук буолар. Аха. Дьэ, наһаа үчүгэй оннуттан дьэ кырдьык даҕаны иллээх дьиэ кэргэн төрөппүттэн тутулуктаах буоллаҕа дии. Оннук буолла бэйэ холобурунан эрэ иитиэххин наада, атын ханнык даҕаны ол били олорон эрэ лекциялааһын игин холобура бастыбат билиҥҥи ол киһи именно бэйэн холобургунан Боруктаах туох эрэ үтүөнү оҥорорун, үлэни-хамнаһы оҥорорун барыта бэйэҥ кытта илдьэ сылдьан, бэйэҥ тугу сатыыргар. Онуттан Онно үлэннэн эрэ иитии болар буоллаҕа дии. Биһи тыа сиригэр олорорбут быһыытынан бэйэ холобурунан уонна үлэннэн эрэ. Биһи улахан хаһаайыстыбалаахпыт. Аха, онон уолаттарбыт олох хаһаайыстыбата көмө дьоно билигин бу уолаттарбыт холобур окко-маска улахан уолбут бу субуоттан кэлэ сылдьан эмиэ таххан оттоһо мастаһа сылдьар диэбит курдук. Папа ол боттуу сылдьарын тутан аалам телевизорга уһулла барар буоллубут Үлэ үгэнигэр онно барабыт дии бу холобура кэллэ. Аха. Сөп. Оттон оны республикаттан эме араады көмөгин бар буолтаах дии элбэх олоо дьоҥҥо. Аха, республикаттан бар, республикаттан бериллер бары көмөнү бартын туһана олоробут. Сөп. Дьэ, наһаа үчүгэй уоннаттан кадьытааны элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн барыбытыгар үтүөрэ холобур буолар уонна билигин Григорьевтар дьиэ кэргэн толорууларыгар дьоллоох дьиэ кэргэн диэн ырыаны салгыы истиэҕин. Киһиэхэ күндүтэ, кинигэ кэргэнэ, алаҕа дьиэтигэр ал уотун иччитэ, алҕаан маанылаан дьолу түстүүрэ, таптал уйатын толору дьоллуура. Дьоллоох дьиэ кэргэн диэн тугуй? Истиҥ сыһыан уонна дьиҥ таптал бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуу хайдах барын аныылыный? Дьоллоох дьиэ кэргэн диэн тугуй? Истиҥ сыһыан уонна дьиҥ таптал бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуу хайдах барын аныылыный? Оҕолор улаатан үтүө дьон буоларын, олоххо дьолгутун көрсөҥҥүт олорун, ийэлээх аҕалыын алгын ылынан, кэскили түстэрин, удьуору салҕарын. Дьоллоох дьиэ кэргэн диэн тугуй? Истиҥ сыһыан уонна дьиҥ таптал бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуу хайдах барын аныылыный? Дьоллоох дьиэ кэргэн диэн тугуй? Истиҥ сыһыан уонна дьиҥ таптал бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуу хайдах барын аныылыный? Омукпут кэскилэ, кэнчээри сыһыан уонна дьиҥ таптал. Бэйэ-бэйэҕэ көмө буолуу, хайдах барынан ылыныы. Дьоллоох дьиэ кэргэн диэн туй, истиҥ сыһыан Дьэ, ити курдук хас биирдии оҕо төрөппүт тапталын уонна иллээх дьиэ кэргэн эйгэтин билиэхтин.